Bahamjwk sa kupulungno bwkrajwk tamo saka? Achukdi, achukdi, twrwk twrwk khe himdi, korona achuk phaidi. Iko chair. Achugo. Twi nwngnani twi kisa rw phaikha de ama, twi kang tongkha. Twi nwngnani nahan gana akon tongradi. Hi hi nwngradi. Kasugwi bo tongkha ba, kosto wngsugwi tongkha na. Ang phiya ba ma tong kaisa kok sanai, ang khai suk chwla se nangkha do, jeskha phano. Suk chwla hwnkhe le, ani bwkha mar kheno khusi wngsuknai. Jesa phano wngthung ta, suk to suk no bwle, aro tai tamo chwla bwrwi hwnwi kok bang tongba. Hai phano saka ta, chwla hwnkhe to chaya diba, haini bagwi saka ta, chwla hwnkhe chao hwnwi. Tamo chwla chwla hwnwi tong tai, ang niji se sak bai mang bai thangtwi tongtwi wng tong na bwle. Uansuk di ta kisa, biyang biyang kok sai tongo. Ihi, haiya, ani bwsala le khoroksa masa simi ba, suk chwla wngkha hwnkhe bwsani bwgla bwsa phaiya nw, chwla wngkhe chao hwnwi samani ta. Thangsi ayang room o kaham kwrwng khe par wngwi phaidi, buma bai bwsa bai hai hwnna lokoi borok tei aro chwla chwla bwrwi bwrwi hwnwi kok bang. Tei tamo aro chwla bwrwi hwnwi tongba, bwrwi hwnkhe tamo wngba? Kok bangmani yo, bwrwi hwnkhe ba buini nukhungo thang paiya nw, chwla hwnkhe ba nijini nogo tong rwgo. Jagani chini aswk jagani jaga kwbangma rok sabole mannai ba, ani bwswk chwla hwnkhe ba ani bwswkno mannai bwle o kok samani se. O norokni kokni mote hwnkha hwnkhe bwrwi achaikha hwnkhe norokni ha mwrwknai kwrwi hwnwi norok chinta nangjak hai se bwle. Tabuk dino bwrwi rokno doctor wngo, engineer wngo, amo khe norok nukya, ha malik wngna bagwi chinta nangjak tongo. Bwrwi hwnkhe hani malik wngmaya, amo kunu kok hai da. Thangdi, ang hai je leng tong thunani tabuk kisa. Do akon hwnkhe jesa phano wng si tongkha, amono ta kaham kwrwng khe buma bai bwsa bai nogo phiroknani kok amono. Ani nwngkha ta rest khaidi, akon nwng rest khainai hwnkhe rokowi tongdi, ang thangkha ani room.